Cara penyimpanan susu ini gampang banget, tinggal disimpan di ruangan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius. Terus, jauhkan dari jangkauan sinar matahari, simpan di ruangan aja Bun. Nah, tuh susu Etawa dari Etavit ini cocok untuk teman-teman, ini bisa mengurangi sesak nafas, bisa mengurangi asma. Nah, yang mau silakan check out pojok kiri bawah ya. Kok bisa gitu? Karena ini susu kambing sudah mengandung gula aren, kurma, dan jahe merah tuh. Komplit banget. Harganya memang nggak murah, nggak seperti susu pada pada biasanya. Ini karena kandungannya banyak banget tuh. Nah, 1, 2, 3, 4. Ini ada susu, ada jahe merah, terus ada kurma, terus ada apa nih yang baik? Oh, gula aren juga. Yang mau silahkan cek ke pojok kiri bawah ya. Dapatnya 200 gram. Tuh, sudah BPOM dan halal. Yang mau silahkan cek ke pojok kiri bawah sini. Silahkan cek sekarang.